¿Por qué algunas personas hablan dormidas? ¿Alguna vez alguien te ha dicho que hablas mientras duermes? No es tan raro como parece. Hablar dormido ocurre cuando el cerebro se activa parcialmente durante el sueño profundo o el sueño REM. En ese momento, la mente está soñando, pero el cuerpo no está completamente apagado. El estrés, el cansancio extremo, la fiebre y la falta de sueño pueden provocarlo. También es más común en niños, porque su cerebro aún está en desarrollo. Lo curioso es que la mayoría de las personas no recuerda absolutamente nada de lo que dijo. Y no, hablar dormido no significa que estés diciendo la verdad. Muchas veces solo son fragmentos sin sentido. ¿Te han dicho alguna vez que hablas dormido? Comenta abajo porque si en la calle se comenta, aquí tu opinión cuenta, te leo en los comentarios.